Uthule bandleni. Ngibulisa iGamente engcwele ngegama lika Yesu. Andize nathi kumtsha. Andimthethe uThixo ongaziwayo. Anathixo wasimanje manje. Ndinothixo nokhokho bangavuka bamngqinele ababemkhonza. Ndinothixo ungavuka amadoda ayehambana athi unjeke. Ndisamisa lo Thixo waziwayo. Bazalwane waziwe ezulwini, waziwe esihogweni, phansi komhlaba noba bamkhonzi bayamvuma bayamazi. Nalapha emhlabeni namagqirha angangamlandeli ayamazi. Athi ukhona yena Thixo owenze sabanje. Mbilini wami ugcwele uThixo owaziwayo engophilileyo. Uthule cawe ngicela sifumane izwi lenkosi. Incwadi yezikumkani zesibini sahluko sesixhenxe. Uqale kuvesi yesithathu xa ufunda. Uhambe nje uthi jaji ndizakumisa. Ndigqitywa ngulo Thixo embilinini wami. Kudala wabakhona. iBhayibhile lithi wayekho ekuqalekeni. Ukhona uzawubakho ngoba unguAlpha unguOmega. Incwadi yezikumkani zesibini sahluko sesesixhenxe. Siqala ufunda kwivesi yesithathu. Ngekaloku kwakukho amadoda amane aneqhenqa ngaphandle kwesango. Yathi enye kwenye, sihlaleleni na apha side sife. Ukuba sithe masingene kulomzi, kukho indlala kuwo umzi lo, siyakufa khona. Ukuba sithe sahlala apha siyakufa. Kaloku ke masihambe sizilahlele emkhosini wama-Aram. Ukuba athe asisindisa sodla ubomi. Ukuba athe asibulala hayi ke siyakufa. Asuka ngongcwalazi aya eminqubeni yama-Aram. Ada afika ekupheleni kweminquba yama-Aram. Yini le kusenxiweni. Kuba inkosi yayiwenze umkhosi wama-Aram ukuba uve isandi senqwelo zokulwa, isandi samahashe nesandi sempi enkulu. Bathi omnye komnye, niyabona ukumkani wamaSirayeli usiqeshelo kumkani niyabona ukumkani wamaSirayeli usiqeshele okumkani bamaHeti nokumkani bamaYiphutha ukuba basiwele. Besuka ke basaba ngongcwalazi, bazishiya intente zabo namahashe abo nama-esele abo eminqubeni. Inje ngoko ibinjalo basabisa ubomi babo. Verse 8. Afika ke lo madoda neqhenqa ekupheleni kweminquba, angena kwenye intente, adla asela, athabatha apho isilivere negolide nengubo, aya kuziqhusheka. Abuya angena kwenye intente, athabatha nakhona aya kuqhusheka. Okay, thank you. Ibali ngokufutshane because into endiphezu kwayo apha yethi akohlulwa umuntu onoThixo noba imeko yakhe injani. Akoyiswa umuntu onoThixo noba imeko yakhe injani. Elibali ngokufutshane lamadoda kuyabonakala uba uIsrael wonganyelwe zintshaba zakhe and ke ngoku zimngqingile. Xa ulifunda kakuhle uqale ngaphambili kwichapter ngaphambili, ama-Aram la aba nestrategy soba
Masihambe siyowatheka amaSrayeli ngexesha lokwindla. Sizawuhlala phaa ude kufike ixesha lokuvuna. Amasimi awo azawuvunwa sithi ngoba awazuphuma amaSrayeli. We'll make sure uba awaphumi. And remember, izixeko zakudala bezibiyelwa ngendonga ukuze ienemy ingakwazi ungena ngaphakathi kubo, ibafumane xa bengaphandle. But ngexesha ama-Aram ajikelezileyo ame kwindawo ekuphakathi kwamasimi nomzi lo, kukho amadoda amane apha kwaSirayeli. La madoda amane akenzanga sono kwaSirayeli, into unayo asuke agula sisifo ekuthiwa liqhenqa. Isifo seqhenqa besisoyikiwa, ubengancedwa umuntu besuke agxothwe okanye isolate. At this instance babe isolate abatata abayi-4 bekhutshelwe ngaphandle uba ke bawufela apho bafela khona, babhazange bathini, abo bangaphakathi didn't care. Apha ngaphakathi nguSirayeli wonke nomkhosi wonke waSirayeli, bonke abantu abazingxilimbela, bonke abantu aba-health and everything, naba-right abangenaqhenqa. Ezi chapel zilapha ngaphandle zihlale zijonge phaa ngaphesheya ngamasimi, ngeneno kwamasimi ngama-Aram. Apha emveni kwabo futshane nabo ngoba babengasegeyithini ngabantu bakubo, kodwa bona babekwe kwiposition yoba bazawufa, abazuncedwa ngabantu bakubo apha ngaphakathi abakhuphileyo, and abazuncedakala naphaya lutshaba olya. Babame kuloo ndawo yoba sizawuhlala apha kanene, sizawuzibukela ukuba maside sife, ngoba icala lethu kucacile uba kona sizawufa qha iqhenqa alikasibulala. Into ezawusibulala ngoku yindlala. And ama-Aram lawa ayahlutha apha ngaphakathi, kwacabudla kona sekuphelile. Aba balapha ngaphakathi balamba njengathi ngoku, kuphela ukudla ngoba nabo bakwazi ukuphuma bayofumana ukudla. Bayabuzana abatata, yamadwada imani, sizawuhlala apha side sife? Ziyajongana ezi chapel. Ndifuna ke uyiqonde le nto uba aba bantu bajonganayo baphelelwe ngamandla, isifo sibagqibile, umzimba ubolile, awunapicture yeqhenqa, ulusu olu lude lujikile, lulumhlotshana, akukho bomi. Uba ngabe uyambamba ukuyadaphuka, ubuya nesandla esincangathi nesikhumba somuntu, because iqhenqa limbolisa umuntu ephefumula ethetha, and bayanuka. Kodwa uThixo ukhona kubo. Ndirhalela ubambe loo ndawo. uThixo ukhona kubo, liyabagqiba iqhenqa. Libagqiba uThixo njani? Ekhona, and bagxothelwe lona apha ngaphakathi. Abangenaqhenqa apha ngaphakathi boyika ama-Aram, kuphelile ukudla ngaphakathi, phela ingqolowa, phele yonke into. Ezi zingaphandle sithatha isigqibo soba yeyi masofela kuwo ama-Aram, masihambe ngoba ke ngokweliqhenqa likasibulali. And awucaci uba lizawusibulala ngoku, siyadaphuka apha, siyanuka, kodwa ke noko xa sinukelana thina sodwa akho mntu onyanya omnye apha. Yajonga enye zathi masiye kubo. Uba ngaba xa sifika phaa ubagqiba ngabasibulale ngoba singamaSirayeli sawufake, basenongasibulali siphile ngoba sinabo nobungozi kubo, siphathanga sinawo nemikhondwa, khona entshangece bazosibona uba sizanga uzolu apha, silambile apha, sifuna ukudla. Ithani amen bazalwane. Zaphakama ezaa zinto, zathatha nomnye wanxula omnye, nomnye wanxula omnye, boyi-4. Ngoba xa ninengxaki enye bekumele into yoba anonyanyani, anidiscriminatani, bekumele uba kho mntu uzibone ngcono komnye ngoba ingxaki yenu i-common. Andiyazi cawe le kucawa uba iyawuzithi cawe inengxaki enye eSouth Africa, but uhlobo abacalulana ngalo akufuna ukunceda omnye, bogqithwa ngabantu abaneqhenqa,
abancedana abantu abangenaqhenqa abanalo bayakhumbulelana uba seyisithi sodwa ngoba abarayithi sebesikhuphele ngaphandle zabamba nezanto nomnye wabamba umnye ivumba liyafana ukudaphuka kwenyama uyabuya yosulela kuloo nto ayinxibileyo zacengana ziphelile kukufa ziphelile indlala kodwa uThixo ukhona bahamba yemkhonzi mamela le ndawo uvele ndawo uyithathele kuwe bendikucela because andishumayezi abantu abangekhoyo apha ndishumayeza abantu abevayo ndirhala uzibale ke ngokule ndawo xa besuka in that condition bethatha istep besiya phaya elutshabeni wafika uThixo wabongamela wasemveni kwabo waphambi kwabo waphezu kwabo banamandla okumuva kuthiwa bahamba xa kuthi rhatye xa kulungcwalazi ngoba bengafuni oba baqatshelwe imeko yokuhamba kwabo bahamba iBhayibhile ithi umoya kaThixo uphezu kwabo wahamba ngaphambili wagijima wawungena enkampini yama-Aram umoya kabani kaThixo xa ufika phaya iBhayibhile ithi kuvuka enye igeneral vuka enye ikapteyini ivusa ugeneral ithi hey niyayiva ingxolo engaka ezayo kudala sajongana emikhosi but lo uzayo umkhosi definitely uIsrael uhayarishile ezinye inhlanga sawuphelela kule nkampu abanazo nezinqa abantu bezayo umuntu omnye pha cannot weigh even indoda endala engenaweyisha no-32 kgs phelile ngamathambo kodwa kukho izinqi ngoba bahamba noThixo umkhosi wonke abantu abafit abahluthiyo abanezoso who are well armed batreknishwa ukuhamba kwamathambo anoThixo ezenkampini and bafilisha babezoathekwa kungabikho survival kwavuswa abantu bonke bebothukile wathi omnye sinawufela kule nto ninzi lempi izayo ayisilingananga baphume lowo akwathathwa nezinto ebezikhona ababaleka xa uyifunda iBhayibhile wena uwedwa babeyi-4 phaya enkampini babe over 100,000 amajona ephaya masendikuxelele bayi-4 aba bantu banje ithetha ukuthi loo nto uwedwa ugula into ogula yiyo ubethekile izinto ezikubethileyo unelifa lakho elisenkampini yotshaba lweli bandla ukhonza kulo and ukhutshiwe leli bandla isimo sakho asidleki apha isimo sakho sikukhaphele ngaphandle ungaphandle kodwa ungokaThixo awuzazi uba mawuyephi ungokaThixo malibonke igama lenkosi udecide kwinto ethi uba abanawuma nam ubuThixo ume nam andizufela kule nto basithatha isigqibo baya xa uwedwa noba abantu bayi-10,000 against you ubuhamba noThixo ungamawaka namawaka ngoba uThixo uzi-millions empilweni yomntu omnye noba umzimba uphelile noba imeko yakho abantu bathetha ngayicekethekile nawe xa uzijonga you disqualify yourself sebekudisqualifyile kodwa khumbula uThixo onaye ongekakudisqualify nakule meko kuyo usuke apho uye phambili phakama amadoda athi chu aba leyo badisqualify iBhayibhile xa uyifunda kulanjwe zaphela ingqolo kwaphela yonke into sebeqalile bekuxhelwa nezinja kwanto iphilayo ukuba kulale kudliwa pha ngaphakathi yaphela naleyo bebesebeqale ngokuzeza intsaneni zabo situation was dire ababalapha ngaphandle uThixo akananqala
kodwa uThixo uyahamba nomuntu wakhe. Wathi chunabo wemkanabo xa befika enkampini bafika ku-empty, kubalekiwe ku-empty, akho muntu kodwa isilivere negolide, ukudla konke abakudingayo nento edingwa ngaba ababashiya ekhaya ilapha yonke. Ithi iBhayibheli bangena kwintente yokuqala badla bahlutha bathi babeveka manje bangena kwesibini bathatha amasaka egolide bawathuthela ngaphandle kwentente, thatha izinto babuya ndiyeke phakathi mawusuyifuthi bathutha. Bathe xa sebebodwa bathi imani madoda, imani sizayithini lo butye bungaka? Wathi omnye hayibo sisuke ebantwini, andimazi noba ke khona abaphakathi kwabo wathi babe besigxothile sisuka singayiphindisa kwaba bengahlali phanga phakathi nje siyohlala phaa egeyithini. Wathi omnye asenzi kakuhle thina sinoThixo and nguye lo wenze ngolu hlobo. Aphakama amadoda agoduka, ithi into yam kuwe andisazi isimo sakho usibhaqa sinjani, kodwa ndirhalela ukunika le picture ithi abangcwele sikwi-era apho bohlulwe izinto ezininzi, and sikwi-era apho bathemtheke abakwazi bakwisimo esi-isolated, bakwisimo esi-desolated. Mhlambe ebandleni lakho wawuke wa-active, awusekho active, uhamba nje and uyayeka nokuya enkonzweni, umamela iradio instead and uyaphela liqhenqa obukhuthele lona. Ithi into yami namhlanje uThixo yena usekhona ukuleyo desolation. Phakama uthi ngoku ndiyazinama ngoku ngoba into lekaThixo isenamandla noba wena uphelelwe. Akaphelele uThixo ngenxa yecondition okuyo. Remember, akakonyanya uThixo njengoba bekonyanya nje abantu. Namhla wayengena kuwe wangena unkone zizono, wonakele nazizifo, wangena wahlala. uThixo akamonyanya umuntu at any condition. uThixo uyakuncama mhlungene engcwabeni ungayilungisanga indaba yakho. Ithi into yami noba sekunjalo uThixo akawuncama ngendi amandla kaThixo aphezu kwakho. As I speak, into ke ngokwena ukutshintsha isimo kukuba uthi ndihlalele ntoni kule ndawo ndithe ndife, and don't allow ukuba ufele kulonto kweso simo, ngoba uThixo nansi inkambu phambi kwakho. Into mawuyenze phakama, uba nibabini nibathatha umhlobo wami ngicela nicengane. Lithuba loba ngoku nibhunga pho nikhoyo nithi ngoku asizufela apha siyibona indawo ekuhluthwa kuyo ekudliwa kuyo. uThixo uyawusihlangula phaya okanye asiyeke basibulale, but suma kuloo ndawo inye ufele kuyo. Amandla omuntu onoThixo, isound yokuhamba. Andikwazi noba unawo nale picture ukuhamba kwecekeceke. Ndicinga uba xa uhlele endlini ngeke umve naxa ejikele emveni kwendlu umuntu ongena weight, but onoThixo ayibi ngathi kuhamba nomuntu nakade. Izinga eziba khona kwiBhayibhile endala zizinga ezamahashe. Namhlanje ingangathi kuqhutywa itractor okanye kuqhutywa iCasper kuzawuqhekeka itha ingathi yilaa nto ihamba ngebhanti. Xa kuhamba wena iyathreat isound. Ndizovusa umkhosi kaJehova ekuseni ukuba anikafi nina sisaya kumathambo afile aliva izwi likaThixo, kodwa nina nisahleli, kodwa nibhitye niphelile emoyeni. Phakamani, ukhona owenibizile, and utshaba lwevangeli olunamandla lulindiswe nina enincanyiweyo ngabathi abananto. Banijule ngaphandle abacinga uba bangcwele kunani, but uThixo uhlangulo lwabo ulubeke apha kuni ninetheka.
isigqibo sokuba uye enkampini, because phaa enkampini udala uThixo ephanga phambili ukuthula ecaweni, and xa usondela ingathi usondela amawaka. Xa usondela kukwisawundi yebhombu ekhushumbayo othusayo. Xa usondela ingathi ukhona imisayili edubulayo somewhere, izibilini ziphezulu, ayabaleka abantu. Singena kwi-era ibandla likaYehova, noba abantu abakulo banjani, xa bengasukanga esigqibeni sokumkhonza uThixo wabo, noba ikhona ishini njani, lithuba loba baqalisa ukumuva, lithuba bangcambaze. Ayafika amandla ngoba uThixo wabo ukhona sekunjalo. Bamba secaleni kwakho uthi masiye, ngoba lento iyafaka. Isakhona into ezulu noba sinje. Mamela ndikuxelele, xa ndiza kuyeka, xa ulifundela ibali, xa bebuyela ekhaya, bebuya negolide nesilivere, ukudla, bebuyela kwezi, uyayazi into yoba kwabankonkoza egeyithini kwavulwa. Xa kuvulwa bayabona uba ngabo but iqhenqa libongo. Into yabangela uba bangeniswe ngaphakathi, le mithwalo egolide babezithwalele benamandla okuyithwala. Iqhenqa lihlambuluke xa bengena enkampini. Isigqibo sinamandla. Uba ngabe uthi kumnikazi wendaba, ubiyandibulala lento mandife, ubiyandiphilisa ndawuphila ke. Aba kusefayo uThixo balindile, indlala eza kubo inganganto. Ixawe khona ehlobo zami, anazi uba mandinibekele kanjani, kodwa uthi uPawulos phaa uMaroma uthi uba ngabe uThixo ungakuthi, ubani ongamelana nathi? Bangabe uThixo uyiloo nto uyiyomkhonzi, bangabe uThixo ungakuwe, yintoni enokumelana nawe iphumelele? Ngoba xa engakuwe uzizinto zonke, neqhenqa wawuthatha isigqibo liyahlambuluka, lingahlanjulwanga muntu. Abantu abawukhuphela ngaphandle abanamandla akuphinde bakuhlambe eqhenqa, kodwa lo ibandla eSouth Africa liyathekwa ngamaqhenqa amaninzi, and abanye nje abandithetha kule ndawo nje bakwipoint yokurealize uba sasingavesi nje, le nto sasingayenzi kanje, yayingekho nje uqalekeni le nto. Bayayirealize uba ngoku inintsi into esiyenzayo esifela kuyo, nabantu bafela ezandleni zethu. Yeyi, masiphuthume into esasiyazi eyayinamandla. Lithuba ke ele ndithi kuwe, this is the right time to rise up. Unjalo iqhenqa lakho uyawulibuza nawe uba liphele bo. Xa ungena phakathi kwabantu nabo bakubuza iqhenqa, bakubona uright, alikho alibhalwanga, awulazi uba lisuke nini. Liyesuka iqhenqa kubantu abangena plan B xa bekhonza uThixo. Abantu abahlala kulaa nto yokuqala babeyivile, abahlala kwesasimo sakudala bebesivile, azize zibe azizufika izifo. Nantoni nenokufika empilweni yakho izawufika. Xa ifikile gcina iposition, suyitshintsha iposition. Makufika ukufa ume kule ndawo ubume kuyo, mayifika i-AIDS ume kule ndawo ume kuyo, mayifika i-cancer ne-diabetes ukuThixo, because ithi iBhayibhile hlalani kum nam ndihlale kuni. Ubuhlele abungashukumi, yonke into ekufikele ukuThixo izawuphinda ikushiye ukuThixo.
amandla athi ngoku ndiyesuka ngoku sekuhlekiswe ngam kakhulu sekulinganiswe ndami sekushunyelwe ngam kakhulu ngento engenamandla uThixo ukhona thwasu nasi izinto zakho enkampini yotshaba sikulindile ulindiwe nale mali yakho ibanjiweyo ebhankini nale mali yakho idliwa izinto ongazaziyo ikwinkampu yama-Aram uphelelwe wena apho ukhoyo nalento yababantwana bakho kucaca into yoba bawuphela kwi-drugs bazophela etywaleni bayadropha esikolweni yinto yoba bathinjiwe ngama-Aram uguliswa zezo zinto udepressed zezo zinto yemhlobo wamphakama ayidingi isibhedlela lento ayidingi psychologist lento kodwa ifuna umuntu othi andizufela kule ndawo ndiyamazi owendibizile ndiyamazi uThixo wam and once uthatha eso sigqibo uhlelwa ngamandla amangalisayo akulindiwe ulindiwe njengoba ndithetha nje yenza isigqibo kuloo ndawo kuyo uthi kanti ke tana ndiyaya kulaa nkampu igcine izinto zam emzalwane abanye bawuyazi xa sendiyigqibile ukuyishumela noba kulo nyaka uzayo le nto ndiyithethayo ndiyithethela ibandla lonke lise-South Africa ibandla generally not i-denominations thetha nje generally ibandla likaKristu Yesu ininzi into eseyenzekile and ngoku abazalwana abaninzi nabo bafikele kuzikhondemeni baye baxakwa zizinto phambili phaya zathi zawubaxaka bathatha izigqibo ezingeyizizo bakhondemnti abanye ngosebegqibile into ethi hayi ndizawuske ndiyowutsha ke ngoba le ndiyithandazile kwanzeka ndathini nabantu akhona ubanceda umntu usola abantu kwindawo akuyo abamncedisa abamsapoti uyaphela kwindawo akuyo ithi into yam ke namhlanje akaphelanga uThixo wawunaye amandla akhe alinde nje ubuthatha isigqibo once amazwi akho aphume emlonyeni wakho athi ngoku ndiyaphakama ngoku once aphume emlonyeni wakho kukhutshwa izigidimi ngasentla zamazulu ngoba into ayithetha ngomlomo inika i-order ezulwini zihli angels ziphithizela to come and execute ilizwe liphuma ngoba ubunkenenkene ububo linamandla ngoba linoThixo hlobo wami cela sime ngenyawo cela sime ngenyawo le nto uzamkelele kuyo ufakiwe iqhenqa into ongayi-invayithiyo iqhenqa yinto ekufikela kunjalo nje ifike kudlakaze you don't invite iqhenqa akekho umuntu who can invite iqhenqa izinto ezininzi ezibutshabalisayo ubomi babangcwele abazi-invayithanga kodwa zifikile and bagwetywa bajajwa ngazo ngamanye amakholwa awanandlela yokubahlangula kodwa ayancedisa ekubadobeliseni ifuna ke ngoku wena udlule ebantwini uthi ndiyamazi mhlawuleli wami uhleli nakaloku nje uyawuma noba kusesiphelweni sehlabathi abuhlangula ubomi bami you need to take a decision and it's a once off decision angena amandla kaThixo angena dlakazi inkampu yotshaba atshabalalise ashiye izinto zakho oyawuphila ngazo ngonaphakade nabantwana bakho unelifa kuThixo bathi lifuna isigqibo sakho phakama kule ndawo kuyo phakama kule condition kuyo yemzalwane